Basi bono mwancho wa tegererio radio Vuna 102.0 FM na bwigo muri radio Vuna TV twanyereri bakali gutara igase nsemo ya Nyamache ase tonyero kwa batogosanga ni familia ya moyo ebereko bakegwetera aneno bokungu uburwaire kera bagonyera ko bagutumanye manke igoro yabo ndake mugaka karibu sana igore live ya radio Vuna 102.0 FM bwigo Vuna TV tumanyerie tanga ningo kangai na ga ngaitole Muna wa kwena enda simara wa ya wano nchasa malieta igonkoro kwa Isaka ngondi mboi nkaere South Mugirango asaku kulia gumo no nkaseitu lakini menyerete changisho kana Nyamache na chete umuchiyoyo asinge nchiyo kuirikiria lakini shetani muna atali nkaika no mungana twajagite gukora ibiasara by'ubusuni ndi wajetaye kwasa na chetaiga 2008 na chetaiga singe nchuko ja kirigi abasuni tuarenge my wife no musuni orenge bacha kotemo bugima naliko nyo watu akolire nyanga agende miaka to ikatu 12 eka to watu mwana to bikonyo mwana gatatu agachaka kurwara ngaso kumwire nyagitari agashiti sana kurwiri na atame kumwire nyagitari baka Kenyatta tutora toira marake mwaka kwata 2008 na lingwa chita Nyamache karumache Nyamache mugachake biasara tukachake biasara biyobosona twachake biasara ego ika 2011 chianga mwali gosona twali gosona chianga okay yobono kogo chaiga konyara kwata makolire nyangi mabwato mwana twabwata abana babiri twakote nyangi 2005 January alinga South Mugirango alinga South Mugirango kitogo chaeto na abana babiri twamenyira singe njubusuni ego ika 2001 my wife akachaka kuibobe ani ni 2011 akachaka kuibobe gaswa kumusurugirira ane capital na bwate kaera gaswa gusukumu bugima bwa kora kondo kumutumia na abana ego ika 2012 agasiti kanyolejera yo kumwire Kenyatta nkamwire Kenyatta agapimwa tachiarekana biya bakarekana ngane nkoli gwaka mono kajenga kaira na nkumwa ko yamakai akaibwa appointment ekera rwarite mwamwire Kenyatta kigima intwa nara mwire tobosongo ngajanga nyora appointment yende ku Kenyatta iko bosongo na uba qualified ku Kenyatta okay kera naenda Kenyatta yalinge 2012 akabera Kenyatta matuko make agachakaira na akaeguji chitariki cyokoro bugweni naende kurweto kagenderera paka 2017 nali arwete Kenyatta omwaelio akarekana ng'echinchi nero asa mario gare ngutumika agachanga ekeracha twa asomenyete oika 2018 na akaigwobe appointment ya Kenyatta akairana basani bana bagante ya tigango tora mutema tumuira akakani bakamwira akakani agapimwa lakini akakani amanyinga mbaigwa na mario garinge kwegwa akakani agasiti musani onore Nairobi akamwa kumuteti akamwira ni Kenyatta na ndaga jibupimu akaegwa mario gayo ayale Kenyatta ali aligete ifakti agachinji wana kuruchinga kichu tuabe tugosumbuka singi njuburuiro bugocha tuwaje tukanyora ku Kenyatta bantu kalifa uno gocha town bona asunya gitari onde naro tukita kumenda ali wasi smart obero gutumia umurweire kara tuwaje kokora sacha lya ko ruye nkoro bono agwa kwigisire report igachanga ne nkoro yaye isaitie ya mama nyinga tali gutarabia umukio mutali gwitia manyinga bia asia gatotenga bono mukioyo abande baratwechi problem mwezi tiga tumusabire Nyasaye mukonye muri kibese akigokora operation matoka yonsi biko Kenyatta mwama itengo machando nenkora emba totebete lakini imba amanyete guchime ekora alenga tenge mekiere megute tubusa bona ekera intutukuna kwa mario yako na gutumia gocha bona ekera scanning yaswa nali batotebye nga epari pweyemo tiligokora gasi yoko boko kobe nere kulivisia manyinga nande yasieka teligo itabira nabia
Bono munyagitari agatotebia turi gichibesa chikuruku 1.2 egera chikokorerwa operation 1.2 million. Twatemire ase eng'encho amenyete asare singo iga na abana twachete barabwo aba babere baikire komwanya nobogima obogosukiga nasinyirwe goikera nabere gotema kurwanira n'abasani bane kubakwanira abandi bakang'a omoyo okonyona itukuta ndinga tinkunyara abandi bakang'a omoyo bagantebia tema ngo onyore abasani bandi bagokonya abandi tobeke nonye eworo oyomo omusani ona agantebi ng'a kwana korigereire reti funa nkorane ng'a ngokora bare emeremo emiya ya ogokonya abanto bachandegete buna aye nabagogokonya omopasa oyomo ontebete amang'ana aywo ekero tware nkumirana nere ase omosangererekano togosiriki basi nkaigureng'ana rikongoki naende my wife ngorategerera arenge sana nanchete amang'ana aywo gotegerera eredio effect ntwang'usetu ikagera ngatara ngaika obisi ya reti funa ngabeka omoroberi oyo ng'a omosamari oratoka omuya ankonye ase eng'encho ya ogosave obogima bwa omosubati ote. Igo bono gasi mogoteba omwenda gokora operation goteba ni nyagitari ya Oasis. Bono omunyagitari bwa nyagitari ya Oasis aturifaete agatotebia ekero twanyora chibesa echio tokorerwa appointment twirane nande Kenyatta. Operation Kenyatta bwente gokorerwa. Kenyatta bwente gokorerwa. Okay. Abana bari ngobate mwa. Mbwata abana batatu. Baiseke babere omomura oyomo. Sing'encho oborwaire omunyagitari atotebia bono oyo takonyara goikisa naende konyora abana. Iga agochikoba obo. Bono togasaba Nyasaye agatokonya tugatoreka tugatigera omonene ng'a bono tiga omona atwanchire abwo baikire gotoka natoseseni nabo. Okay. Igo bado nkogenda ore nka South Mugirango gose iga bono nomanyete mono. Inka nkogenda inde nonya amenyeta nkogenda ande nka narora ebinto nka naende nairana ase eng'encho echisuguri chiokomenya. Okay, bado nkokorora obosoni? Obosoni obwate nenete bono nkoinya gokonyora ebigondo narema nanyora onde obwate kono namokorera twanya gosukia obogima. Okay. Ase erieta Joyce Ochere oyo ng'ondi nere omogakone nankabwone ere South Mugirango nabwone ase nyomire lakini bono iga tomenyerete ase akorokwa ekegoerero kia Nyamache no twaberire amatuko amange korwa 2018 goika bono iga no tore twachete ase eng'encho ya okoerigeria ase obosoni na efundi inde lakini rende ase eng'encho ya oborwaire chibesa tokanyachea tumekire chiere togatiga obosoni obo naende rende tokarora ng'a ntokonyara omogaka agateba yaya bono tiga ndeme mogondo ndige omogondo nkomboe twanyora endagera abana bagosukeri na echibesa ngochera nyagitari koerana naegete bono ngorikera onyago Feast Clinic naenda narora omonyagitari ondikera chintetere nanya gotumia ngonya gosukeria obogima korwa omwaka oyo maigwa omogaka nateba 2012 kero nanyorete omwana oyo omoke aria omochando oyo osideti ngaetana na nyagitari minyete nonye namanyinga nkamentero lakini rende Nyasaye akandorera amabera ondendire naende nkobobaka ande ase eng'encho ngoika ande narwara mono mpaka nainche narora ng'a bono obogima bwaerire nairusia moyo nateba naki bono omonene ntimoki lakini Nyasaye oria ontongete nabwate esababu nanyora omonene onkonyire naende nasabire narura ase aria nagusarera mono kwatigwa amagoro emeki ekong'atia nonye na ogotenena ngosinya gotenena lakini Nyasaye onkonya naende nanyora nageinire nachire buya ake ngotema naroborere narugera nonye na abana namobaka omonene ati omonene onkonyire ase Nyasaye onkonyire ase eng'encho ya amariogo aywo agonsupport lakini kera aerire ngoika naigwa bobe mono bono omogaka oyo nabagotema juu chini onyora at least chilifu 2,500 kera omotienyi genda omoiyerie amariogo aywo nanyora nanywa lakini ekero yaika omwaka oria nari nachete nkaigwa bobe mono naende nkabimba mpaka enda bono kinkoenda nyagitari nyagitari nakarorire St. Jude nkaenda nkanyora ochenchiri are gochia aria Oasis maega akorokwa Dr. Kumenda
asikera mpimete nankorete iko sound yenkoro akanyora ishida erire nabere lakini abona ikaoroki ng'omokia bwenkoro esaidi yokobe igotiche tantebe tinga toigotari manyinga asoke gochisika enkoro kegopamba amanyinga asoka aende omobere akoirana back aimigereri bono emukio yotiche toganeri ng'ende nkorera operation mbekirwe tube ng'a abanto bande barakoreirwe baeteire abwo nyasaye obakonyire kandemi nabo ekonyarekana ekero kwabekirwe tube oramenye emiaka naende otamanyete ng'a neri nyasaye amanyete. Bono kingocha nkarese omogaka one anche nkamotebia gaki bono esi yaikeire na totiga iga onya gosuguma na amariogo ekero kwanyorire tonya gosukia obuya togacha korwa nyagitari tobwate ebirengereri ebio lakini gitogoika ase abairi na abasani batebia yaya nyarebe nabete igo akabwena akabarwa akabwena bono inwe tagwechana nyasaye namanyete chibesa ng'aki chigotoka bono twanyorire omoyo gokotebia abasani na abairi ikera buna yaikeire nonye omogaka one kagotebiwa igoro ya radio phone karantebete nainche nkamotebia nanyetegererete ng'aki nere timobwate eredio yainge buya nanchete gotegerera amatera sana bono nainche nkamotebia gari eredio eywo mbonyebu narenge enamba ntabwatete yabo agateba rende aende kobachekia agachaka bachekia akanyora rende ng'a yanyarekanire mwamotebirie ngotara morenga nkabaka omonene ase onsi inche ngosaba omonene ng'a nyasaye karakune basomba baye baigure omosigo oywo nonya na omogaka one otemire ase akonyara otemire gokomboa ebigondo orema iga twanyora endagera eria twaonia abana batumia chinde nainche ng'irire ngorere amariogo rinde ekero nyigwete bokong'ira nyagitari otemire ase akonyara ase ekero yaikera ekerengera eki nainche nateba omonene namanyete naende tinyete gotana nabo oranyore omonene ombekirete emiaka gochi bosio ngochi komenya ntamanyeti naende ninteba nabo bono inche naikire omoere emiaka naikire nintimoka mbuya nabo nanyore nyasaye natwata esababu gento nkere ntarakora ansugumia amatuko naende onyore ng'a nasukirie amatuko bono ngosaba ng'a onde oraigwa omoyo okomosukia gotokonya gotosira ase ebill eywo egere toche gopokia appointment ya operation gaki nabo mogotosira ase omoyo bwa ogwancha rinde omonene akore ogwancha kwaye ekiagera nere obwate obogima yamana. Enyangi ng'ai mwakorete korwa kanisa ki? Twakorete korwa ekanisa ya Lutheran. Sauti Mogirango. Sauti Mogirango. Okay. Kero gwachaga goteba mukamenye emiaka ere ngotaracha korwara? Emiaka etatu 2008 9 10 11 bono kerondo sete nari naasete koigwa chitariri. Igo gwachagete korwara ekero ore moto igoro? Bono Naki gwachagete korwara ndake ekero? Nari gosesiwu sana ngokorora ntaigotimoka rinde ng'enda batebia eywo TV erabe ng'enda nchekiwu nyora tari TV bono egacha goika ekero nachiete nyagitari yare korwa kwa iwei nkanyora obobweni nkarabetwa chisindani banteine oborwaire bwa amabere nkanyora chinchiteiyo bono ekero nachia kobwena nyasaye ankonyete nkanyora omwana oywo bono naigwete omoke bono naigwete bobaro nonye na abanyagitari ekero bandoche bantebete ng'a oganeiri bosonge nyagitari enene bono nkonyora rende enda yaikire ngaikara nyasaye agankonya nabo nansogete buya nonya mbarabu bagakumia ekero batebete ng'a oyo akoba buya iga abekirwe amanyinga bono nkaba buya nde buya amanyinga are buna arenge bakantebia okogenda orie endagera mono mbarabu rende mbamaete eshida eywo enkoro ng'a yengo bono ekero naika nyomba naende ngasa koigwa bobe endeiri naende egasoa goichora ko nakoremitie enyeni 5 bono ende egoichora okamori tonde magoro akobimba Igoichora mpaka yararekana gose? Egoichora mpaka chianga chiambwata omonto nabo akorora ng'a omosigo onde bono kumbe na ndeo yare goichora ndere amache bono nabo nagoika mbimbete ngwatigwa emeki nkorera nabwate morembe ngacha koenda nyagitari bono nkaenda nyagitari eywo nyagitari oyo komenda
kero twasigane tugocho agachagache kiagateba ng'ai na musigo ori kero naimwete omusigo oingerete enkoro igache ekaigoka bono eye nere shida atanganete korora ritang'ani enkoro yachete ekaigoka lakini akandikera amariogo na amariogo aigokonyakonyenyu nabo egoika enyagochania nkanywa amariogo aywo nkoirana oncheki ondikera mpaka buna yegete 2017 nane ngasidi ngaenda Kenyatta 2016 na Kenyatta Uganda Kenyatta ende konyora ya bimbo kirero na igite ngaswebeka amariogo ari munyagita ori yakonga naona ikunyu macha ari naenda isika chiaerinde eri yawe yaswebeka naona amaguru abimbuka bono ekero naenda Kenyatta aro na igite ngorosa chinguru chiang'erera botuko nsinyokorara ngoikaransa ngochikorara naiga omosie kuna embeo yang'erera naye naboka naikaransa mpaka bwaki bono enkoenda ngapimwa bakanyora eshida eire nabateba manyinga ataigotara buya akandikera amariogo ngacha naro nani nganyora aria bandikerete Kenyatta naro oyo boso ngare koma bono ngacha nkayanywa ngakora nkaraba naende emiaka ang'e 2 ase ang'e 3 ndi buya naende bono 2020 nari nase kogora kero iga 2021 iga nkoenda nyagitari nari bono natebete ng'a oganeirie operation bono nari asete gontebia ng'a korwa maiga 2016 onye ntachete ngatiga nachete ngatiga ekero naigwete buya echibesa chikabora chia amariogo bono togatimoka bande naganeirie gotimoka ango nagenderete koripoti andikere reference ng'ende Kenyatta bono kanyarekana ere achiete agakaga ng'a natigete koenda Kenyatta nachiete akamanya ng'a nachiete ngakorera nkamotebia yaya tinchieti bono nari antebia ng'a iganeirie bono origie chibesa oende Kenyatta okorerwa operation obekirwe chiopa ng'a nabo okoba buya naende okora ebinto biabo kanyarekana rende Okay. Ogoteba ng'ekero mwatebete gochi gokora operation kwetugutanete aro naitugutanete ngiye kwegara kware kwetugutanete naroche ng'ase twarure natambi na omogaka one nkamororera amabera nte agotemire sana bono ngateba chibesa echi gaki nchiao gisa natotema ntonyore bono inche nafocusete ngara ng'a chibesa echi nintwe togocha gotema korigia toni noe na oboremo egere tokonyera omochando oywo naki kiagerete goikera ngetugutana bono ngatebia omogaka one gaki natotari goechanda ntokonyara pi bono aye nonya kongorera amariogo aywo nyakonywa ekero agotoka tinyakonya gosukia obogima mpaka ase omonene agwanchera bono nere agantebia ng'a atari aye Nyasaye omanyete obogima bwabo ng'ai bogocha koerera ekanyarekana rende bono tokaranyora amawaidha korwa ase abanto basani bagatotebia rende yaya obogima bwa ense eye borabwo omonto tokomanya ng'a ng'ai omoere Nyasaye omanyete omochango nabo mogokora omochango nchera ende yonsi ebesa bitoke chigotoka chigosire nogenda booking chinde chinyagochakwa bono bagatoa omoyo ekagera togachaka Okay. NHIF ero mobwate ntobwate tatigara omwaka oyo twachaka konyeakanera twanyebwate lakini egeka tokaratiga goakanera sabu ya chibesa Okay. Bono oyoganete kobaikera ndake ng'ai abwente konyara koba gakobanyona nchireki namba eno yesimi ayo oganete gotoikera buya garatonyora ase enamba ekorokwa 07 10 22 53 39 ine namba togotumia mono ase iga tumenyete ogokonyerura ndoteba rietaki ogocha nono omonto oragotumira none ebesa ng'aki ogosoma inamba togotumia ase amatuko amange iga 07 10 22 53 39 ase amarieta agosoka ororo iga akorokwa James Ong'ondi Mbui Mbui nkwona oyo omweri neririe gocha ase oyo gotegererete noyo okorigereretie inche ase abasani bane aba Radio Funa mono mono abasani bane batenerete Radio Funa na abande na echireti chinde omogoko ono ori ng'aminto ng'a Nyasaye tari gosinywa ekora Bibilia egoteba ng'a nteme okomotema Nyasaye nokoratwara okwegena ritang'ani ng'a Nyasaye emerogo yaye nokomonyetigera yonsi
Nonye no buruire nche na manyete kero muswati ona arengo itukutana nga tigati muke na manyete nga nonye na kero na komate na manyete nga Nyasaye na bwato kubwa wakere gento na ero muchakano na nde na ero mweri ekara agoteba asa marika ya gotenga ninche nkoleta maya na mabe na nde na wongete nga Nyasaye na ero koleta maya na mabe Nyasaye karanjire umurubiri ogendera asaba mintu bali bakumubaka Nyasaye mono na abandi bamwirukire Nyasaye nimanyika Nyasaye narabe kokoboko kwaye nande narambura rosinjira ekarera igakobeka injira asinjira etari ekero mongina goterenga bono notigana enche bono narosire ngaki birengere byongi gie tutaze birengere bya imeyane na twali tubwo bankamorora mabira mono karorusi ni moyo lakini asenge nchatorigete ngaikungo masomera mariko kurwa sekitabu kia Matayo 5:25 egoteba ngati mwichandira singana rinde lionsi kurenda sama ng'anonsi mobaso usaba ng'aki onyogo ogokorera okoboyubo nyansi bo gutuka mambia marago babuma na kia senu abali mweli gulirine na igweta ngomasomere kebunge kio nkanyoro kuinyora akaigwa konte ingabere tigomo na agenda gonkonya akorugwacha kwa okay gukuru eli kwa bere gokonya kumusira so komoremia abere ngomusira so komoremia na sama masabo kero kende omoyo na bugocha asa abana muna bakinire na bagukwanira abana na abana bamuchandire okwanire serio iritalirigia omoyo yo museka yakataka ni iri kuigwerio ginandiri abana likoleta stress na igungu mukwana na komotebinga abana neke ukia Nyasaye na nditiga to banaleigo tuanje intuchinkoro chitu kwanza turachibeka somo mongina ndake kero tukorera kabisa kwa nayo mwaelere Ntengo tanga maneti gakoro wanja kwae senge nja sandu sire na atambe ande ni mosembere tinga na gwato kubwo nene na ikira ni byonsi asenge nchi ukwegena nyote gwetiga somo nene akomosembere ngere na manyete buya enkoro yane senge nchi okosangana radio vuna ganya sanyara kobaka ko gandra ko barwandra na barwanerero kase chinga kichiga domete ngerega komanyo mwelio kurwa somo chakano na mayetenga kiregento mwelio na kigekoba natanya gotiga bali barabaye banyara koba bago chandika ebe mechando kyo ja sekeregeke domete ngo mwelio wasemalia nkoro asabali ba mwegenete sasa mana wasini sana asante. Alright, basi mwana mwancho mo tegereri radio Vuna 102.0 FM abigo muri radio Vuna TV kurega seke bagarro kya Nyamache abano tukanyara kwa tugo ikero mwelio chigo kurukunya chai Brian gose Bright